Krama sane wenten ring wewidangan KRB sane madunungan ring Desa Nongan, Kecamatan Rendang, ngangken jagi mawali ring jero suang-suang rikalaning Galungan. Pengungsi mamanah jagi makelengin rerahinan Galungan ring desanipune. Saking seselah tim Bali TV ring lapangan, para istri kajantenang sampun midabdabin sarana upacara majeng pamargin rahina Galungan. Sakadi ring wantilan Setra Dalem Kupa, Banjar Ambengan, Desa Nongan. Para istri sane mawit saking Desa Muncan miwah Besakih kapanggihin lebet majejaitan. Sarana upakara sane kakaryanin tiosan kaadol taler kaanggen majeng pabuat serahina. Pengungsi irika akeh ngangken jagi makelingin Galungan ring desaipun suang-suang. Galungan itu yang biasa enten-enten 3 hari. 4 hari bakti nak akeh niki. Ada 2 rahina. 2 rahina. Nampan tiang muli. Galungan itu. Sanjane sorean Galungan, oh, riki. Dija manten biasane musba yen Galungan riki? Enten, enten, Pura Penataran. Mangkin kangge pondok manten. Pondok manten. Bu, kira-kira jagi budal napi tan niki? Maturan tiang mrika pisan yaning negdag ring, mrika ring. Driki menyiapkan sarana Galungane di pengungsian. Kita menurut nak bani, Pak, ya, dari tiang bani. Anu, tiang driki yen wenten nak bani paling penyajan pulang kampung, tanding. Sangkaning genah madunungan sareng desanipune nenten banget doh, satunggil rahina wenten kemanten sane mawali ka jero suang-suang, inggian mabanten mareresik wiadin ngicen ingon-ingonipune neda. Rikalaning sampun wengi, wau mawali ka pangungsian. Gargita, Bali TV.